Kardom, neli Thare Raju Rongpi. Nanglitum aphan isi birta keme do, birta keme ke lahenlo. Pinongve, mate pini ke 17 lo, lasi pinongve ajo, Karbi Block, Horeobil, Mirjeng achatai along, Pithe Ningrepi mate Saraswati Puja karkli amen pen alanglitum so-arlo paimarli, nimarli, alanglitum ahin pen lun kanong alin kebi pon do. Lasi labangso lun kanong alin neliphan ta kachopha lo nangpale do. Lasi neli pinongve nanglitum pen chingki chethan lapente lunjir, jirjirni keparju pen ning cheparongpetji aphansi neli ta bang-i bom lo. Lasi neli ning chethe nanglitum kadokave ta labangso pinongve lun kanong alin along nangchetongdun pen ali racham nangpidun bom lapen ke nanglitum angtan kedo-an atum pusitame pinongve ajo abang ke ilitum kadokave ta chetong long rap thupet pusi neli ning chethe parpik lo. Lasi pinongve ajo ilitum chetong nang, Karbi Block Horeobil, Mirjeng achatai along. Kardom.